Ya murorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Yaduhu. Taroma li Lowalangi ni'angerönusida ma'ökhö andre, mibaso moroi ba zura Matai'o faza 24, ngawua si 9 irugi zi 14, imane taroma li Lowalangi. Ba da'ö dania la'ohe ami ba wamakao, ba labunu ami. Ba dozi soi dania zi fatiu tödö khömi, börö döi-Gu andrö. Ba ato dania ba da'ö zi te'ala, ba faoma dania la'ambö li nawöra, ba faoma fatiu dödöra khö nawöra. Ba ato zi maoso sama'ele'ö sofaya, ba ato lafaelungu. Ba me monönö wa lö atulö, ba ato zi taya fa'omasi. Ba sanau ölö irugi gamozua, da'ö ni'orifi. Ba teturiaigö dania mbanua Lowalangi andrö, turia somuso dödö, ba gulidanö misa, ma'asagörö, ba wamaduhu'ö ba niha fefu, ba awena dania fa'atua danö. Si manö wombaso ayati daroma li Lowalangi, u'owai ndra ama ina fefu ba wa'omuso dödö, sedöna manema'ö taroma li Lowalangi, Ya'ahowu, Salom. Tuho daroma li Lowalangi ni'angerönusida andre, ya'ia da'ö, sanau ölö irugi gamozua, da'ö ni'orifi. Ama ina talifusö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, moguna mangelama, mangenanö, moguna ata'u ita, moguna wamati saro ba wa'auri andre. Hadia börö? Börö me lö ara tö atua gulidanö. Hezo so ta'ila da'ö, wa lö ara tö atua gulidanö? Na tafaigi, na tafakhölö ita ta'ila ba zi fasuida, niraso-rasoida ba ginötö andre, ibörögö agalua dandra-tandrania. Hadia ia dandra-tandra wa'atua danö niŵa'ö Yesu ba da'e, ba daroma li nibasoda mege andre? Me lasofu khönia ira nifahaönia, "Ombakha'ö khöma ha wa ara alua ginötö da'ö, ba hadia dandra-tandrania." Andrö izara-zara khöra Yesu, si föföna ya'ia da'ö, ira enoni sama'ema turia Yesu Keriso, ba dozi niha samati, latörö wamakao, labunu, fatiu dödö khöra ma'afefu. Inugu mohalöŵö ndra enoni wama'ema taroma li Lowalangi, inugu la'abölö'ö wamatira niha Keriso, ba inugu monönö lafakao, lafatiu tödö khöra niha si lö manema'ö Yesu ba wa'auri. Niha samalua da'ö ya'ia niha si lö faduhu dödö khö Yesu Keriso. Niha si lö mamati khö Yesu, fatuwu khöra daroma li Lowalangi, fatuwu khöra duria Yesu. Ta'ila iada'a ira ama ina, na khöda misa ba mbanua andre mungkin lö hadöi, tapi na ta'ila ba kota-kota besar misa, asese labubarkan kebaktian. Tohare ira dania si fabö'ö lala wamati ba khöda, ba möi ira lafafakaraisi niha Keriso si sedang kebaktian. Haga sese na itarongo ba da'ö tenga wa na isi kebaktian, ha sangandrö ba nomo, ba lalarang. Haga holi manö dödöda wamondrongo, hewisa wa ölarang niha na mangandrö ia yomo ba nomonia. Omonia samösa, okhötania samösa, ha ya'i me möi orudu khönia mato hadauga zi fagölö niha Keriso mangandrö ba nomonia, ba agaukhu zi fabö'ö lala wamati. Oya ta'ila ba media sosial, ba Facebook, ba TikTok, oya manö konten zohina-hina Yesu. Lalele-lele zamati. Fatuwu sibai khöra. Da'ö zalua ira ama ina. Ba tenga göi ha ba niha si fabö'ö lala wamati zamaka-makao niha samati. Tola manö göi alua ya'i ba zi fagölö niha Keriso, ba zangotöi niha Keriso. Fatuwu göi khöra daroma li Lowalangi. Ha töinia niha Keriso, börö me tumbu ia mege ya'i ba niha Keriso ia, sindruhunia bakha ba dödönia tenga famati, tenga fa'afaduhu dödö khö Yesu, irege dania wölöi bebe dödönia ba wolo'ö Yesu Keriso. Irege dania na tohare ndra enoni, tohare zamati lafa'ema khönia daroma li ba fatuwu ia. Na tenga aukhu ia wö ya'i, ba iŵali fango'ayania ifuta-futa wewenia. Oya ifa'eluaha misa daroma li Lowalangi ba zomasi-masi ia, ba zi tenga-tenga ya'ia. Alua, da'ö dara-tandra wa'atua danö, alua ba ginötö andre. Tefakao zamati, tefakao ndra enoni. Ha ya'i jarang-jarang tarongo iada'a labunu zamati, labunu ndra enoni. Ba tola manö göi alua ba ginötönia ira ama ina. Da'ö dandra si föföna. Tandra-tandra wa'atua gulidanö andrö. Si dua tandra-tandra wa'atua gulidanö niŵa'ö Yesu ba da'e, alua dania ba gotalua niha faoma la'ambö li nawöra, faoma fatiu dödöra khö nawöra. Na tahaogö ba wamo'eluaha ba wamaigi ira ama ina, nifotöi si manga böli andre na ba bahasa Indonesiania pengkhianat. Andrö wa laŵa'ö khö Yuda si manga böli, börö me ikhianati Yesu. Sökhi mbawa, fakuyu bakha dödö. Hulö zi mane zinunö fanusugi dödö andrö na ta'anunö-nunöisi. Sökhi dali zoroma ba hörö, tödö bakha fahöna wekhu. Sökhi dali zoroma ba hörö, tödö bakha fahöna wekhu. Oi haogö mbawa alösö li. Ilau ma'iki na falukha. Oi haogö-haogö wehede. Tetapi tödönia bakha, fawuka, afönu si ra'iö, afönu fatiusa, falösökhi dödö, ba wamato-matou awö, ba wangehugö tou awönia. Alua da'ö. Tawai manö awöda ia mege. Tawalingagö manö si fariawö khöda. Tawalingagö sodukung ya'ita. Padahal moroi furida sa, ifatou-tou ita, i'alu-alui lala ba wamunu ya'ita, ba wongailasi ya'ita, ifarou niha, ifakabi, hewisa ena'ö ato niha lö la'o'ö khöda, lö la'omasi'ö ita. Ifakhai wehede si tenga-tenga ya'ia, irege dania adöni dödö niha, labenci ita mangawuli. Da'ö nifotöi si manga böli, pengkhianat, alua da'ö dandra-tandra ba wa'atua danö. Alua watiusa tödö, faoma fatiu dödöra khö nawöra. Hewisa niha si fatiu tödö ira ama ina, tebai i'ila sökhi wa'auri nawönia. Na i'ila isöndra gönia awönia, ba afökhö-fökhö dödönia ba da'ö. Oyo-oyo dödönia. I'ohawö wa isöndra gönia. Andrö wa i'alui lala ena'ö tola bangkrut. Ena'ö tola aekhu tou. I'alui lala ena'ö tola mofökhö. I'alui lala ena'ö tola tekiko usaha niha andrö. Fatiu ia padahal lö nigadu-gadu, lö börö-börö. Na lö sesuai ba zomasi ia nifalua nawönia, ba i'alui sibai lala da'ö i'o'aya, i'alui lala ba wamawuka, börö me tenga somasi ia, tenga sesuai ba gera'erania. Niha si mane da'a, ha fa'aurinia ni'ilania. Lö i'ila isesuaikö ia ba wa'auri nawönia. Da'ö zalua, tandra-tandra wa'atua gulidanö sagalua ba niha. Si tölu ira ama ina, dandra-tandra wa'atua danö nifa'ema Yesu. So dania zama'ele'ö sofaya, ba ato nifaelungo. Agalua manö, lamane dania, Yesu andrö tenga Lowalangi, ha niha ia. Asese tarongo-rongo ba ginötö andre iada'a. Lau ha wamamati ami khö Yesu, tenga Lowalangi da'ö. Ha niha si to'ölö, ha nabi nifatenge Lowalangi, ha wamamati ami ba da'ö. Mate ami na mi'o'ö da'ö. Ifatarai manö niha sambö famati, sambö aboto ba dödö, ba i'ote ya'ia ia andrö. Yesu göi andre, te ha niha manö. Andrö dania ahoa manö ba niha iröi Yesu. Ba ma zui tola manö so wamahaö, lamane wanguma'ö, ö'ila zolo'ö Yesu ba alio kayo. Na mamati na mu'o'ö Yesu, ba alio kayo, alio musöndra halöŵö, alio ebua gefe. Börö me da'ö manö dania wamahaö nifa'ema-ema nirongo-rongo mbanua Niha Keriso. Andrö dania kenyataan wa'aurinia na lö i'ila kayo ia, na lö i'ila ebua gefenia, na olofo ia, ba andrö imane, "Ae percuma mu'o'ö Yesu. Percuma wamati andre. Tefaya-faya manö fefu daroma li nifa'ema-ema ndra enonia andre." Ato zelungu ba da'ö. Andrö dania wa laröi Yesu, ebua dödöra ba nösi gulidanö, ba lö ba dödöra sa'ae Lowalangi. Moguna mangelama ba da'a ira ama ina, Oya zamaelungo sofaya. Ba ni'ila'ila hörö manö ba ginötö iada'a, iba'aba'agö dödöda ba wamati khö Yesu Keriso. Ba perkembangan zaman iada'e oya manö ni'ila'ilada si lö irai tarasoi meföna. Irege dania wa'arörö manö dödö niha, ba lö hadia ba dödö sa'ae Lowalangi. Tandra-tandra wa'atua gulidanö da'ö. Ba si öfa ira ama ina, tandra wa'atua gulidanö niŵa'ö Yesu, ataya wa'omasi ba niha. Alua keegoisan, ha fa'aurinia samösa ni'ilania. I'uduni nawönia niha. Ha ma'ifu lö fatema ya'i ba gera'erania hadia wehede nawönia, ba langsung tersinggung. Alisi böi tersinggung. Lö hadia fa'omasi, lö hadia fa'ebolo dödö, lö hadia fanaha tödö. Tandra-tandra wa'atua gulidanö fefu da'ö. Ha fa'aurinia samösa awö ni'ilania, lö hadia fa'omasi ba niha. Ama ina ba talifusö ba khö Zo'aya, fefu da'e si no itörö tödö niŵa'ö Yesu andre moroi yaŵa. Alua ba wa'aurida ba ginötö si so ita iada'e. Tandra-tandra wa'atua gulidanö si no taŵa'ö moroi yaŵa mege andre si no tazaraini. Alua ba wa'aurida iada'e. Andrö mege wa umane moroi yaŵa wanguma'ö, moguna mangelama, moguna wangenanö, mu'aro'ö wamati. Börö me lö ara tö atua gulidanö. No ibörögö agalua dandra-tandra. Si mane amuata nitöitöida moroi yaŵa mege. Wa'alua wamakao. La'aböli nawöra, oya zi fatiu tödö khö nawönia niha. Egelungu ba wamahaö sofaya, ba lö hadia fa'omasi ba niha. Börö da'ö ira ama ina, ifangelama ita taroma li Lowalangi ma'ökhö, böi elungu ita ba da'ö, aro'ö wamati khö Zo'aya. He na tefakao ba taögö manö, he na te'o'aya taögö manö, na börö wolo'ö Yesu Keriso. Börö me iŵa'ö taroma li Lowalangi, sanau ölö irugi gamozua da'ö ni'orifi. Haniha sanau ölö si bertahan. Lö fakuyu wamati, lö fawuka dödö era-era, gofu hadia zalua ba wa'aurinia. Selalu isuno-suno Lowalangi. He alua wamakao fa'atosasa fa'anumana, alua wa'afökhö ba wolo'ö somasi So'aya, ba lö mamalö iŵa'ö wanguma'ö, "Usuno ndra'ugö So'aya." Da'ö nifotöi sanau ölö. Na no öhalö gangetula si sökhi ba wa'auriu wa ö'o'ö Yesu, ba böi bulö ögö ba da'ö. O'ö Yesu soroi dödö. Ba ha sambalö dania, ösöndra wangorifi andrö ba gafuriata. Ama ina ba talifusö, moguna aboto ba dödöda wa so wozu, ma so akhir wa'auri andre. Bitawa dania si mane-mane da'ö manö wa'auri. Ba moguna ufahaö khöda wa akhir ma fozu afuriata wa'auri tenga fa'amate. Börö nifotöi fa'amate, ha fabali ira mbotonoso, molo'ö Yesu da'ö tenga si mate. Ha boto mangawuli tou ba danö, ba nosonia mangawuli khö zomböi ya'ia. Ba tatu ira ama ina, heŵa'ae niha si no mate, ba itörö dania wanguhuku andrö ba luo safuria. Nifotöi akhir ma fozu wa'auri, ya'ia luo safuria, ma nifotöi akhir zaman. Da'ö nigamögamöda ira ama ina. Da'ö nifa'anö'anöda ba wa'aurida ba wamati. Ena'ö tola takhamö wozu da'ö dania. Hewisa wa tola takhamö wozu? Ma amozua da'ö. Andrö wa i'omege no taroma li Lowalangi, ena'ö so wa'anau gölö, sanau ölö irugi gamozua, da'ö ni'orifi. Andrö fatua abölö, fatua so noso ba mboto. Suno Lowalangi, lulu wa'auriu amatöröŵa Lowalangi. Falua. Samuza tö heŵa'ae na ifataria alua wa'afökhö, wa'akao ba wolo'ö Yesu Keriso. O'ö ba falua zomasi Ia. Andrö dania wa tola ökhamö wa'auri andrö ba luo safuria. Na alua wangawuli Yesu si mendrua, ba wamöfö'ö niha samati si lö mamati. Dozi samati te'olohesi ba zorugo, ba nahia si no i'asiwai, ba dozi niha si lö mamati, si lö faduhu dödö khönia, samalua horö si lö sökhi tou ba gulidanö, tetibo'ö ba narako alitö. Iŵa'ö khöda taroma li Lowalangi ma'ökhö andre, ena'ö so wa'anau gölö irugi gamozua, fatola takhamö wangorifi andrö. Ya tesuno di Zo'aya, ba ya sabölö ita ba wolo'ö taroma li Lowalangi. Mangandrö ita. Ama ni'amoni'ö solakhömi ba zorugo yaŵa, ma osindruhugö dödöma, ma faulugö dödöma ba wamati. Ba wolo'ö ya'ugö, ena'ö tola makhamö gamozua andrö, fangorifi andrö si no ö'asiwai nihenagöu ba khöma. Ma'ila, oya zafökhö famakao nitöröma, ba na anau gölöma ba wanaögö da'ö, ba te'orifi ndra'aga. Yaduhu.